Reka tubaramutse cyane abakozi ba Akaburunda mwere hose. Nibaza ko meze neza kandi mukome mushimana. Natwe turaho. Tuba twipanze akazi rimwe na rimwe nubwo bishika bikagorana, ariko uno munsi twavuze ati reka tubagezeho imikangara y'ibigiye itandukanye. Uno munsi twari ahantu nyene tuvuga ati reka dukorane n'umunyempano, umwe mu banyempano nkuko dusanzwe tubigenza. Ku mazina yanje yose ngari uko bisanzwe, umwe rukumbi abaha ibiganiro biba bigiye bitandukanye kuri Art Burundi, ariko mu minsi iza turabatamwe abandi bana bagiye batagase kugira ngo dushobore kujana ku mwanya nkuko bisanzwe. Imbere yacu dufise umutumire ku nshuro ya mbere kuri Art Burundi. Reka tumwakire ace agirwa ko yidondora bariko badukurikirana muri rusangi. Ego, nongera ndabibutsa abadukurikirana kugira abonner, partage, j'aime n'ibindi bitandukanye. Ufise ikikubakiye canke se ico ushaka guterera, hari ikibanza ciza muri commentaire urashobora kutubwira canke ukatwandika inbox. Ego, tumeze neza, tuba turaho dukorera cyane cyane kuri Facebook, YouTube n'ahandi habagiye hatandukanye uza ndababwira mu minsi iri imbere. Reka tubakire muce mwidondora abantu muri rusange. Ah, ndabaramukije. Ego, aba ari Burundi aho muherereye mwese ndabwira ati respect. Hama ku mazina yanje banyitwa Irakoze Reveriye, ari niyo mazina bambatije. Ego. Murakoze cyane. Harya Reveriye mu Kirundi ni Reveriya? Ni Reveriano. Sha none ga Reveriya, Yes. nta kantu hariho utuntu burya mwa bino bintu hariho ukuntu umuntu agenda yitwa akazina, je nije vyanse. Akazina, nta kazina bakutazi? Ego, kariho. Duhuriye ku rubuga ni Kabana, bakunda kunyantira Kabana. Kabana? Ego. Umunyamana akora online? Yes. Hewe, je rero maze imisi niyumvira haba hariho aya mateleviziyo twakuze tubona, amaradiyo n'ibindi bitandukanye. Rero tumaze guca ubwenge haca haza ibintu vya online. Maze imisi niyumvira gushinga église online. Burya ntituraronka église online. Mukaze sana. Bavuga ati église komeza gusenga online, abakristo rero baca baza barasengera muhira. Ikibazo rero amashikanwa, sinzi ko boca bayarungika kuri mikashi. Amashikano? Eh. Nta kuntu noza nkaza je ndayatoza. Online kuririmba ibyo gusa umuntu yosha bitegura neza bigaca bigenda neza. Reka twigarukire, sibyo tuba tuje kuvuga bimwe n'ibindi muri iyi si turimwo, muri industry y'abanyempano. Mu bisanzwe Reveriyani, ni igiki cyamuranze mu buto bwiwe kuva gica ubwenge? Ni igiki cyakuranze? Jewe ikintu cyandanka nuko gusa aho n'abandi sana, je burya nakina umupira. Hama? Akenshi n'abandi ukina umupira mu bagenzi, namwe tumuguruguru nyene. Ego. Ukina umupira w'amaguru, w'amaboko? Gol w'amaguru. Ah, byahereye he? Warabiretse canke n'ubu uricabibandanya? Oya, narahagarikije, nakina muri Kazoza FC haruguru campus Kiriri. Birashika nyene, urazi umuntu araca mu buzima butandukanye hirya no hino. Birashika bya bintu urabona ati ndageze mu rugero rwo kuja kurondera awo mupira, bisaba yuko mpagarika. Mpambane n'ubuzima. Yes. Mw'ubwo rugendo rwose mu gukina umupira n'ibindi bintu biba bitandukanye, umuntu agenda yiga amashure, bamubwira agende ku ishuri hamwe akagenda ahandi ntagende, yagera mu ishuri ibintu bikagorana cyane. Ni igiki cyabaye mu buzima udashobora kwibagira? Je ikintu ntashobora kwibagira, ndi kw'ishure nkikiga, ico gihe nari umuyede. Maze kuba umuyede ngiye ku kazi, sinzi ahantu ngiye kubera gukeruka kwanje ubwenge. Hari akazi kariko karaba nyene ko gutera masike, ukibona zirya zo ku bihome. Maze kuhashika ca ndababwira ati naje ivyo ndabishoboye. Ngo jya ko turabe akazi, ndafuruguta, mbona bampembye amahera akwiye, mama je nkagenda asubiye kw'ishuri. Ishuri ucihagarika? Ishure ca ndahagarika. Ucibandanyije? Ca mbandanyije. Ubu rero ibintu byo gutera masitike uri number one? Yego, no kubaka sana. Kenshi rero mba ndi kubaka. Ya. Tuvuge rero tubura umufundi akomeye gose. Cyane gose. Inivo nyene ni fresh. Mutama. Hariho kera bakunda kuvuga ngo inivo n'ugutwi, ubwo nawe si kuvuga ati jewe mpimisha ugutwi. Ahubwo ko rero waramaze kumenyera, mpagaze hariya ku birometero nka 5 nkaranda avuga ati iryo tafari ryahengamye musaza. Ntumva kuri kuregereza kuba umu engineer mu minsi iza. Uzoza uhagarara, uza wambaye ikoti, ubabwira ati bomora ivyo. Ivyo birahengamye. Yeah. Byose ni Imana. Yeah. Reka rero tuvuga ati numva ari ibintu byagenze neza. Hambavu y'ivyo, urumva ko ico kintu ari ikintu utazibagira, ni ciza. Cyane gose. Ni cya kintu kibi cyakubayeko mu buzima udashobora kwibagira? Cambaye ko donc je gusa ikintu coba carambaye ko kibi ntokwibagira, nuko jewe ryabaye imboneka rimwe nagwanye na grand frère tuva mu ndimwe, naho nyene twagwanye rimwe. C'est fini, ko je sinigeze ngwana. Ico conyene coco mu buzima naba mvuga ati "Ah, ni mbonye nk'abantu bagwanye, ndavuga ati ah, ndakumbuye kugwana." None nkaza Ugaca wibuka ihangiro nkaca wihaye. nibuka wa muntu twagwana, grand frère mukuru wanje kweli, wenyene c'est tout. Ariko kera abantu bavukana baragwana, muhungu. Natwe twarigeze kuza dutimburana na grand frère, ariko nari mfise utuguvu dukeya. Wenda wangira warakubitwa sana. Yarankubise. Rero twagwanira kwa bibi. Uriko urazi uriko wabizi. Urize yaca mu nkono hariya akakubaha. Kubera ko grand frère yaba kwa bibi. Je namwe rero ngiye muri vacances, nta ndwi yahera tudatimburanye. Yanka kuja ko muba muri ibyo bamubikirana. Ego, muri industry y'abanyempano uri mu yahe domaine mwa kino gihe c'abanyempano? Kuko maze iminsi ndakubona uri mu tuntu dutandukanye, udukubita utuntu tutwenza. Uri mu gwahe ruhande? Ya, je ndi mu ruhande rwa comedy, mu comedy. Yeah. Abantu bakunda kuvuga ngo abakomedi ngo n'abaganga, ariko tugiye kuraba tugasanga nta ma diplôme bafise y'ubuganga. Ndabaza, baca bavuga ngo igituma ngo babitwa abaganga, ngo nko ku bantu ngo bagwaye imitima, ngo iyo baravye ngo turya ngo tu vidéo twanyu, ngo baca bumva ngo baryohewe. Nivyo canke ni bya bintu byo kuryosha ibintu byanyu nyene? Nivyo, uwo muntu ntiyabeshe. Ntiyabeshe, ku buryo uzurabe niyo ushavuye, aho gaca usimbira kuri telefone, aho gaca utubirana n'umwana yasizeko akantu, ukikaraba nawe uratwenga, ukibaza ati yari jena nariye umujinya. Bya bintu harimo ugaca uvyibagira. Byani warimwe ugaca uvyibagira. Ego. None iki kintu ca comédie wewe mu Burundi ukibona gute ku ruhande rwawe? Ah, ku ruhande rwanje, ku ruhande rwanje muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi, urabona hariko harazamuka impano zikiri nto kwanza, ziko zirakura, kandi muko gukura nyene two turakora, nuko gusa muri iki gihugu cyacu tuba dukeneye yuko natwe baza baradufasha cyane gose kabaho, bakaraba bakaza barategura. Akenshi bakunze gutegura ibiteramo by'abasitare, aho ugasanga abakomeje babibagiye nabo, niko baravuga ati bajya abahungu nabo tubakorere ikintu nabo baze bavuga ati ah, twamaze kubona ati baratwitayeho, baradukunda. Ego. Bo muri ibi bintu bya comédie, ngo tugende nza mbona ku muziki hari igihe umuntu asohora indirimbo yiwe, akabona biranse, ntibigeze aho byashaka kugera, hama akavuga ati kugira iyi ndirimbo ngoma nsohore yindi igende neza, reka ndondere B-Face dukorana akaririmbo, canke ndondere Sat-B dukorana akaririmbo, canke Kiriko. Muri ico gihe mwebwe abakomedi muriko muraduga mwa kino gihe, kuko ndabona uno munsi comédie iriko iraduga cane gusumba ibindi bintu byose, abantu bose bari muri comédie, bariko barakina ku rwego ruteye ubwoba. Muramaze kwiyumvira umuntu mwovuga ati natwe tugomba dusabe collabo naka aze dukinane comédie, kugira ngo turabe ko dushobora kuronka n'aka visibilité gatoya? Ya, yego, ariho. Ego, ariho, kandi na babiri. Twararondeye Cishado. Aratubwira ati basaza, kampurize gatoya, hari utuntu ndimwo, vuba ndaza dukorane. Ego, hama uwundi nawe wa kabiri yari Gabi. Gabi umwana w'igihugu muramubona. Ujya nawe twaramusavye, ico gihe hari dimanche, aratubwira ati ndaza kuza, twese turabishira mu tuko iyo porogaramu ihaviba. Mugabo rero nyuma y'amasaha yaratubwiye ati ni ukuri birangoye. Kandi nivyo, urabona ibintu biragoye. Ni sawa, nta mutima mubi burimo. Nta mutima mubi, nkavuga ati nta na kimwe musaza. Urumva ho ndumva ho mumaze gutera intambwe ku rugero rwiza cyane, kubera ko ibi bintu byose iyo biva bikagera, umuntu aragerageza akirukanga, harageraho agarukiza. Bigasaba karondera uwundi muntu amufata ukuboko. Cyane gose. Ivyo ni ibintu vyiza cyane, kubera iyi visibility yo mu Burundi iragoye. Mu bitaramo biba bigiye bitandukanye, turabona ba Mutima ku Mutwenzi bariyo n'abandi benshi cyane, n'abakomedi, ariko hariho abandi bakomedi bato bato basa nk'uko umenga ntibazwi, ariko nabo bariko barakora. Ni byiza ko muza murakubita kiki kwa bano bantu Cyane gose. kugira ngo habeho gufatana mu mugongo. Bimwe n'ibindi biba bigiye bitandukanye, na cyane cyane kwa ino komedi y'u Burundi. Nka wewe, kuva ugitangura no kugeza aho ugeze ubu, nisha ikintu umaze guhindura muri komedi? Jewe nta gihe kinini nkoze. Nta gihe kinini nkoze, natanguye mu kwa mbere. Mu kwa mbere tariki 8, ndavyibuka neza, niho twugura page nyene. Turavuga ati duseko ibikorwa. Ego, gushika akanya tuvuga n'isaha. Ego. Biriko biragenda neza. Cyane gose, ndashima. Ababakurikirana bashishikara baduga. Cyane vraiment, ndababwira ati respect, bo abo bagume bisuka. Ego, vraiment barabikora. Ego, ni cyo kintu muriko murakora kugira ngo hajya ahantu bavuga ati aha igiti kiruma kikabisa ikindi. Ba Mutima hariho abantu bahereye. Ni cyo kintu kiriko muriko murakora kugira ngo havuye aho Mutima na ba Cishado ndetse n'abandi ba Kigingi bakuye ikirenge, namwe muce muba mwahahonyoje ikirenge. Ni cyo kintu muriko murakora? Turashaka gukora cyane. Kwanza tubirabiye kwa bajya nyene ba Kigingi, ba Mutima, ba Cishado, ukuntu baba bariko barakora, turavuga ati natwe turashaka gutera intambwe nk'abo bantu. Turiko turashiramwo inguvu kugira turabe ko twokora, ku buryo nibavuga ati twebwe turabisije, ba Mutima bamaze kugera ahandi hantu, natwe hajya nyene akura ikirenge bana, natwe niho dutambukira. Turavuga ati natwe twacitse dukora ibintu by'amateka nk'ibyo nabo bariko barakora. Ego. Cyane gose, biba bitoroshe ibintu kubikora ata sponsor ufise, ata muntu agufata ukuboko ahari. Tuko turabona aba Mutima, aba bose ba Ildefonse, turabona aba ba Kigingi, ntabwo tuvuga ko boba naho batabivuze, hariho cyane abantu bagiye bafata mu mugongo. Ni igiki muriko murakora kugira ngo namwe muronke aba bantu namba mutabafite? Twe mw'iyi komedi yacu, ikintu ca mbere nagiye gusanga ni uko abantu mubabwira ibintu vyubakwa mu mutima yabo, vy'impanuro. Ivyo bintu akenshi nubwo nawo ugiye hariya kuba Mutima, bakaraba ati mbe ibintu ariko arakora ni biki, bagasanga ni ibintu vy'impanuro, bavuga ati caha naha mwizi nzira, caha naha mwizi nzira, urabe ko nawe woshika adugeze, kuko ibintu uriko urakora ni ibintu abantu bariko barashima, ni ibintu byubaka mu mitima yabo, birimo impanuro, atari bya bindi byo gutukana, kuko bijya twese ibyo dukora. Ego. Ego, akantu ka nyuma tusa nk'abarangiriza ko, kubera ko aravugwa n'amagwa, kuvuga menshi siko kuyamara. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, akaba ayoboye n'Ubumwe bwa Afurika, Evariste Ndayishimiye, umujama w'abajene umwe aha agaciro komedi, na cyane cyane akaba ari mu bantu bayikurikirana cyane mu gihugu cyiza cy'u Burundi. Muhuye wa musabiki? Duhe ico nomusaba. Nk'ubu nyene aciye azi, ubu nyene turi mu kiganiro, woje umusaba iki umujama w'abajene? Ya jeke nomusaba, kwanza nomanza nkamusaba badufashe, badushigikire, natwe badukore ibiteramo. Rwose numva je ko nomusaba amahera, amahera arahera. Numva ko umengo natwe yodufasha kugira natwe dutangure gukora ibiteramo. Ya. Ariko hari ikintu cyaje nawe aracitabira mu ntumbero yo kugushigikira, kijya kintu c'umutwenzi. Burya kijya kintu byarangiye maze kumubonaho, ariko aragishigikira. Natwe twarabibonye, tumva Nibaza ko kijya turaryoherwa. kintu kizobandanya ijya ni nkovuga ko ari nka edition ya mbere. Nibaza ko kizobandanya, kumbure hazogira igihe namwe mwaba mwakoze cyane muzoshikira. Reka tubashimire cyane. N'akahe kajambo ushobora kurangiriza ko muri rusangi ubwira bariko badukurikirana, ndetse na cyane cyane aba bantu mukora umwuga umwe wa comedy, hama uca ubwira abariko badukurikirana ahantu bashobora gusanga ibikorwa byanyu muri rusange? Ya, bariko baradukurikirana, ndababwira ati Kaze na karibu. Ndabaha ikaze ku rubuga rwacu rwa page ya Facebook, kuri team Gweza Boys Comedy. Ego, n'ibikorwa byacu birangirwa niho biri. Ego, barabe bakore follow, badusheninge vraiment, bakore ama partage, kugira abandi barabe impano dufise. Yes. Ushaka kubafasha, yoca he? Yoca ku rubuga canke yoca ku nimero ushaka ya telefone? kudufasha, ushaka kudufasha, nimero iriko. Ego, iriko ya WhatsApp, cyangwa nkayibabwira. Ego, vyoba vyiza. Ni 61 347 985. Ego, reka tubashimire cyane, dushimire abantu muri rusange bariko badukurikirana kuri Arc Burundi, dushimire n'abantu bakurikirana comedy y'u Burundi. Mukomeze guhezagirwa cyane, tuba tubakunda na cyane cyane ko tuba dukeneye ko tubana namwe umwanya ku mwanya kugira ngo habeho kuzamuka kwa bamwe, hacakurikira n'abandi, kuko ibintu byose biba bikeneye amaraso mashasha. Dushimire muri rusange abari mu Burundi, abari mu bihugu bibanyi, ndavuga Congo, u Rwanda na Tanzania. Dushimire n'abantu bari mu bihugu vya kure za Buraya n'ahandi hatandukanye. Turakunda cyane, nibaze kuza gusubira mu biganiro biza gukurikira. Murakoze.